Khumtang kandidi ano, khumtang swlaidi ano. Khumtang kandidi ano, khumtang swlaidi ano. Duk duk, o duk duk, o duk duk, khaba tama sukul. Hai, sab sabo, kidna swngna le, bolong rogo tang khai tongso bo aro. Oi, tang khai tongso kidna. Oi, kidna tam thwi tongso nwng o bolong rogo. Nono le, nwng ta manu sosai tongphai boro, bo aswk thwi imang kaham nung tongma sa pa. Abo se nor disturb khaio na amtwi sudo, imang kaham nungma sudo. Non le swprang na muchung kha. Tama imang kaham abo, mikhum hapolok rok nung tongwi. Dut kobor surok, borni mikhum hapolok hapolok, wang bwrwi kok samani kwrwija, yama se imango malai ma tongwi o, tai kisani bagwi nwng phaiya khe, pura full imang se nukhumo. Nwng kaisa bai khe wrong number bwrwi rokno hamjak tongkhe, nwng bo wngya sidar dang tongkha, kaham dang tongkha, nwng bai semna ba, bai khe bono bwkha mani hamjak tongkhe, nwng wngya. Hei matha kharap, boroni sitra tongnani, imang se nuk paikha na bwle ang tabuk, khorang bo khwnatok, mwkhang bo naithok pura. Je khorang khwnatok wngkha hwnkhe, bo muktang wngkhe sitra phu. He, nwng kaisa boroni kok ulta pulta sa sai rwphai oro. I buya se imang nung tongma se. He, oro tongle nogo thangma sa o. O kidna le suang no bai khe bo wrong number bwrwi rok choli tongkhe. Da bo Facebook, WhatsApp rok connect rok se. Bo bai khe wrong number choli tongkha ba bwrwi da dino wrong number se choli nai kwrwi. Te. Bo wrong number choli mani sitra dang tongkha kaham dang tongkha gurman dang kha jani. Chwla rok da bwrwi hai khe kok sai tongkha si do, saimaliya. Bo kaisa suang no thangma chasini. Ano bwrwi se call khaima naiginai. Imang rok, imang rok bo nukpai dorok. Hello, tamo khe tongsa? Mairok bo chakhe? Oh, thokna. Oh, dako. Kaham nang na bole? Hello, buphuru malainai hwno? Ha? Sombar? Dako, haino. Boro malainai ba? Oh, dako. Oh, aka ton khe dong khe. Taksi bwkha rok nang suo. Ba. Khorang bo khwna tongmani. Taksi kok sai manai. O kidna na oro tong. Tang khai tongsa se nogo, be beraliya se, agile beri tongo. O ang de, bwrwi kok sai tong kha ba, berijak liya ta. Chwng rok time da man ba, bwrwi rok kok sai tongnai se. Nini a kok wa kaisa wrong number hwnmani. Nwng boi ma malai khe bo, aswk bono aswk kharwi hamjak tong khe ba nwng. Imango se nukpai kha. Tabuk bono sombaro malai khe hwnkhe tubaiji mankha nogo. O emang bo wngnai ta. Ang se swkango emango KTM bike bai nukna le buksa ang tabuk KTM tongsani yago. Obo emango joto nukta. Swkang se KTM pai ang berai tongo bwrwi twiwi. Da buko yago buko KTM se kwrwi bwlasa. Doi mang to chaya phanang mano, hai phanang to mobile twi kok samani to khorang to khwnatok le. Khorang khwnatok hwnwi tang khanya nu, ain sitra dang tongkha naithok dang tongkha. Je khorang khwnatok no khe sitra phu do, je khorang khwnatok yang khe naithok phu. Abo swlaijak, a tei chwng si. He, nini a kokno baridi. Ang somor malainai o, photo boi phunugo nono naithok di sitra. Nwng tei abo loisa liya, ang thangma jao. Nini abo wngwlak. O hello, nwng boro? Nwng dati phaina phaiya? Ang nono aswk rang rwchap tongmani nwng saimaya da? Ta aswk late kisa? Sak kom labai late kha ta. Ang nono tinta hino ring sai man. Ang nono aswk daily rang sai tongmani nwng ano riya diba? Tabuk riya ulo rwna. Ako motom kaisa rwgari. Po, motom sumang lipstick lipstick plang rwbaikha dok bari siri sidi pura. Ano kamang tong sio mar wngsukha. He, tabuk ya, ulo na. Paikha, paikha, tongri ta kisa sik, tongri. Hai tang kun phang kwrwi se. Tamo. Gurman de tam kun phang kwrwi. Is. Hei, nang ba gurman sla, morong sle. Yang gurman no. Yang gurman no. Tang khaincha no. Ang rang chanai. Nung khaina khaina nung kwbang bari khata. Nono gurman wngwi phiogo chwlang kha da, nono orom bui kwlang kham nung gan rang chanai ye. Se. Tam beng thanai se kitna. O ang de, bwrwi malai nai mani oro hasam kwchak gana o. Nwng khe beng thang kha bo aroni. Ang bo hasam kwchak ni phai bwlasa borok bwrwi malai thangma se gurman si. Ses kai khe bo nai ma se gurman si, iko bono nai da. Ni he phunga. Iko. O, omo da. Mwkhang bo nainai la gurman haino tong te. Ni ang bo thangna, aron malai tong ang bo. Samantha kale mora. Takte masa malai tongo. Bukan bukan chesta paliya. Ei, tam le lerjak khe? Yang hagre. Umma. Omoro ba si kubui samani phunukmani se bwlano photo. Ma, o mwtai song samani kok thing te wrong number mani pa marno. Wrong number tei chol liya. Or tongmani oro bejar kwchana se kharma sa sao, or tong lab kwrwi. Aswk bono hamjakmani 3 mas kai tongkha. Ba. Uff. Tei wrong number rok da tei ha hamjak. Buko se nini o bwrwi malai hwnmani. Nwng malai kok lwsa, photo rok buko sa. Ako mwtai, tas tas sasidi. Nini kok najak ang de, ang bo onek bejal kwchak kha bwle. O wrong number rok da se choli se choli wngsi. Thangni mele jat chwlani bwrwi te. Hai di bo, ano sa saka no wrong number bwrwi rok ta choli hinwi. Tom nwng malai thang phuru rang rok khoros wngya wngwi sile sasio. Ako khwnago do mwtai. Ang dol masa tong do engni. Sikhu puita mung. Yamo hwnkhe a chwlani bwrwi baino malai khe bo bo. Rang rok onek chajak suka bo bo. A chwlani bwrwi baino. Bo photo phunugwi no ang banji sio. Bo photo phunukya khe ang bejalo kwlai khumo. Ao kina dukhu ta nang sidi. A chwlani bwrwi wngma bagwi tomni rang rok thangya cha sakha. O ani chaliya. Uff, o wrong number do tei choli wngsi. Ako, ako, dukhu ta nang sidi. A, tai wrong number ta choli si do. Ako ang thangkha kitna. Da ko.